Me whai koe i ēnei taputapu. He rawhi pepa iti, he rawhi pepa nui, he waru huawhenua, he pene rākau, he hopi, he maripi pata, he maripi toi. Kei te whakamahi i ngā mahi toi a Brett Graham hei tauira mō tā tātou whakairo hopi. He runga toi ia nō te iwi o Ngāti Koro ki Kahukura. Kei Tāmaki Makaurau ia e noho ana. Tāngia tō āhuahanga matua ki runga i te hopi me te pene rākau. Waruwaruhia te hopi kia ahutoru te hanga, me whai i ngā rārangi i tuhia. Tāngia ngā āhua hira me te pene rākau. Whakamahia tētahi rawhi pepa hei whakairo i ngā āhua hira. Kōwhiritia tētahi taputapu whao kia puta ai te āhua e hiahiatia ana e koe. Koia, koia, anei te hua. Tirohia te pae tukutuku o Brett Graham me āna mahi hei mea whakaaweawe i āu mahi toi.